Atividdhāmabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako guṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ Juṭindharo Koṇḍañño Janapāmokkho Maṅgalo Purisāsabho, Sumano sumano dhīro Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno Anomadassī Januttamo, Padumo lokapañño Nāḷado varasārathī, Padumuttaro sattasāro Sumedho appaṭikumbharo, Sujāto sabbalokaggo Piyadassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke Tisso ca varalaṅkaro, Phusso ca varado buddho Vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno Gotamo sakyapuṅgavoti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbapāpassa karaṇaṃ kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi paccuppanno parūpaghātī sammano hoti paraṃ nihesayanto anūpavādo anūpaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ adhichitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. วันนี้ทำวัตรเช้าแปลนะ ทำวัตรเช้าแปล พอมีเวลาครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้า สัมมาสัมพุทธองค์ใด เป็นพระ Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi ได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhi เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ saṅghābhigūtiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā คู่แห่งบุรุษสี่คู่ อันเทียมตัวบุรุษได้แก่บุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho นั้นแลสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจะไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควร รับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่ บุคคลทั่วไป ควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. saṇṭhito. พระสงฆ์เป็นอาวุธอันยิ่งใหญ่กว่าอาวุธอันมีทั้งหลาย Bodhisattando sugatānugo dhammo เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ธรรมสุคตหมู่ใด Lokapadīno ariyo sumedhaso เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi sabbaṃ ādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vanditathāgataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idha tathāgato loke uppanno พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นได้ในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Vūpasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, jarāpi dukkhā และความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā และความตายก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ และความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā และความ โศก ความกลุ้มใจ รำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็ เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādāna Tesaṃ paṭiccāya เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านั้นเอง Katamano so bhagavā จึงว่าผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ balaṃ sāvake vineti ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ vadaññū pana so bhagavato sāvakesu anusāsati bahulā pavattati. อันมีคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Emayaṃ otiṇṇāmhaṃ พวกเราทั้งหลาย เป็นผู้ถูกต้องมาแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์จับเอาแล้ว Dukkhaparetā เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appevanāhi massa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ความฉันใดอันทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ Idha paṭinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้น Tattha akālasmā anattāriyaṃ pabbajitā เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระ paccavekkhitabbaṃ. หมั่นไปคิดพึงพิจารณาโดยแจ่มชัด อยู่เนืองนิตย์ว่า การเลี้ยงชีวิตของเรา เนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่น ดังนี้ Añño me āgamo karaṇīyoti, pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า ระเบียบการ ปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ดังนี้ Pacchimo kho me aṭṭhāsītako na upavassatīti, pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า เมื่อกล่าวโดยศีล เราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Pacchimo kho maṃ anuvijja viññū sabrahmacārī sīlato na upavassantīti, pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัด อยู่เนืองนิตย์ว่า เมื่อกล่าวโดยศีล เพื่อสัพพรหมจารีที่เป็นวิญญูชน ใคร่ควรแล้ว ย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti, pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า ความพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งสิ้น จะมีแก่เราดังนี้ Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tassa dāyādo bhavissāmīti. Pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิต พึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของ ตน มีกรรมที่ต้องรับผล เป็นมรดกตกทอด มีกรรมเป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใด ไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผล โดยรอบแห่งกรรมนั้น ดังนี้ Kataṃ phuṭṭhassa me rattinti vāhīti pattantīti, pabbajitena pi na paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป ในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไร ดังนี้ Pacchimo khohaṃ suññāgāre abhiramāmīti, Yadidaṃ piṇḍapāto annaṃ catuppabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suyyo sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo, khippaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ senāsanaṃ catuppabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni khippaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro catuppabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo, khippaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Handa mayaṃ saṅghanikā paccavekkhana pāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, byākatā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ saccakiriyagāthāyo bhaṇāma se. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena gocarasambandhaṃ aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evañhi kho sikkhitabbaṃ. Handa mayaṃ dāyakādayo bhaṇāma se. Iṅghasutaṃ padakkhiṇamā kāme paduṭṭhāgamanaṃ appahāya munikārame ekatthavupapassati. Chaditā ce chaditathenaṃ taṇhamenaṃ padakkhiṇe sithilo hi paribbājo ṭhiyo ciraterataṃ akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Phusso yathā duggāhito hatthamevānukantati. Sāmaññaṃ dupparāmaṭṭhaṃ nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṃ kiñci sithilaṃ dhammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu te. ปลงอาบัติ เหมือนกับเมื่อวานนี้นะ เหมือนกับเมื่อวาน ใกล้เคียงกันด้วย จะหลีกนิดหน่อย เคลียร์ให้ดีๆ นะ เคลียร์ให้ดีๆ นะ มีสระ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผมขอรวบรวมอาบัติทั้งหลายทั้งปวงที่สมควรเทศนามาแสดงแก่ท่าน ถ้าผมล่วงเกินในสิกขาบทใด ก็เป็นว่าแสดงในสิกขาบทนั้น ถ้าหากไม่ล่วงเกิน ก็เป็นอันว่าไม่ต้องแสดง Ahaṃ āvuso sampahūlā nānāvatthukāyo thuṇaccaññāyo Apaccayo āpanno tāvakadesemi. Āyasmā bhante. Āma āvuso pasāmi. Āsi bhante sevanātha. Sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Dutiyampi sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Tatiyampi sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi. Sadatthu sammāsambuddho arahato vaggappasattamona. Sadatthu sammāsambuddho arahato vaggappasattamona. Sadatthu sammāsambuddho arahato vaggappasattamona. กระผมขอรวบรวมอาบัติทั้งหลายทั้งปวงที่สมควรเทศนามาแสดงแก่ท่าน ถ้ากระผมล่วงเกินในสิกขาบทใด ก็เป็นว่าแสดงในสิกขาบทนั้น ถ้าหากไม่ล่วงเกินก็เป็นว่าไม่ต้องแสดง Ahaṃ bhante sambahulā nānāvatthukāyo dukkaṭa pācittiyāyo apaccayo āpanno tāvakadesemi. Āyasmiṃ āvuso. Āma bhante pasāmi. Āyasmiṃ āvuso saṃvareyāsi. Sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Sādhu sādhu bhante samādissāmi. Dutiyampi sādhu sādhu bhante samādissāmi. Tatiyampi sādhu sādhu bhante samādissāmi. Ahaṃ āvuso sambahulā nānāvatthukāyo dukkaṭāyāyo apaccayo āpanno tāvakadesemi. Bhante. Āma āvuso pasāmi. Āyasmiṃ bhante saṃvareyātha. Sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Dutiyampi sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Tatiyampi sādhu sādhu āvuso samādissāmi. Ahaṃ bhante sambahulā subhāsitāyo apaccayo āpanno tāvakadesemi. Pacchassa āvuso. Pacchassi āvuso. Āma bhante pasāmi. Āyasmiṃ āvuso saṃvareyāsi. Sādhu sādhu bhante samādissāmi. Dutiyampi sādhu sādhu bhante samādissāmi. Tatiyampi sādhu sādhu bhante samādissāmi. แล้วทีนี้หลวงพ่อแป๊บ หลวงพ่อก็กลับสองจุด จุดไหนบ้าง ใครดูบ้าง สองอย่างครับ อันแรก ahaṃ bhante sādhu sādhu bhante ไม่ใช่นะ ชื่ออาบัตินะ อันแรก ขอโทษครับ ตอนแรก dukkaṭā dukkaṭā เลยก็กลับมาเป็นปาจิตตีย์ ครับ ครับ แล้ว ผิดหรือแกล้งให้มันผิด แกล้งแน่นอน คือถ้าไม่ผิดคือไม่ผิด ไม่ผิดเลยนะครับ มันไม่ได้ผิดเลยนะครับ ออกกลับไวกว่าเหตุ คือผมสอนในตัวนะ ผมไม่ต้องมานั่งคุยกับท่านใช่ไหม ครับ เร็วมากนะ เร็วมาก แต่ท่านไม่รู้นะ แย่เลยนะครับ ท่านไม่รู้ว่า อ้าว อะไร อย่างนี้เป็นต้น เอาวันนี้บิณฑบาตตั้งแต่วันพุธนะ ย่อๆ ง่ายๆ แต่ไม่ใช่ที่เดิมนะ บิณฑบาตเหมือนกับวันพุธ ช่วยจัดให้ด้วย แล้วอีกอย่างก็หมายถึงว่า ง่ายๆ เลย ถ้าหลวงพ่อสั่งเนี่ย หลวงพ่อเปรียบเทียบเหมือนกับวันพุธ ถ้าคนเขาไม่เข้าใจอย่างนี้ มีคนขยายใจความช่วยด้วย บิณฑบาตเหมือนกับวันพุธ ก็ต้องเพิ่มพระขึ้นมานิดหน่อย เขานิมนต์ แต่ไม่ใช่ที่เดิมนะ ไม่ใช่ที่เดิม ต้องสังเกตด้วย อย่างนี้ วันนี้หลวงพ่อหนึ่งนะ สามใช้เวลาตรวจเลือด เมื่อคืนหลวงพ่อสวดจนหมดเสียง หยุดไปก่อนประมาณ 15 นาที สวดจนหมดเสียง หมดจริงๆ เอาล่อทั้งหมดเลย เพราะว่าหมดถังเลย เกลี้ยงถังเลย คว่ำถังเลย เมื่อคืนนี้นะ และอีกอย่างก็สู้จริงๆ ทีนี้หลวงพ่อก็รู้นะว่าหลวงพ่อจะตรวจเลือด ต้องจ่ายค่าแรงไปเขียว 300 มีคนหนึ่งฝากตัวเต่ามาประมาณสองสามตัว ที่อย่างเนี่ย จะนี่จะนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะนี่ถึงยันเย็นนะ เขาจะมาจ้องมาหลวงพ่อจะมีสิทธิ์ โอกาสยากนะครับ ต้องรอดูไหมครูใหญ่ ลองดู ต้องดูไหมว่าหลวงพ่อจะผิด ก็เลยถามว่าจะถามว่าผมว่าถาม ผมคนหนึ่งที่ไม่รอ ใช่ครับผม ก็เหมือนกับหลวงพ่อ ไม่ใช่วิจารณ์นะ ตอนนี้หลวงพ่อต้อง ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆ ถ้ามันไม่นั่นจริงๆ อ่ะ ไอ้เนี่ย หลวงพ่อจะเรียกมาคุยใหม่ อย่างโจ้หลวงพ่อเรียกมาคุยใหม่ มันคงไม่เริ่มใหม่ แต่หมายถึงว่า เมื่อวานนี้ที่หลวงพ่อบอกว่า มันอย่างไร มันทะแม่ง ทะแม่ง รวมไปได้ 50,000 มันเอากลับไป 30,000 แต่พ่อโจ้เมื่อวานนะ แล้วก็ต้นเขาเล่าเป็นน่าคิด ไปเล่นหยังกับต้นเขา เขาสู้หลวงพ่อฟังอีกเทื่อหนึ่งกันเนาะ เป็นวิทยาทาน เป็นวิทยาทาน ผมขออนุญาตขยายนิดหน่อยนะครับ ผมแทงแดงนี่ กระแทงมวยอะ มันออกน้ำเงินครับ ผมเลยแทงน้ำเงินครับ มันออกแดงครับ ผมก็เลยว่า บัดนี้ผมสิแทงว่ามึงตีกันนี่สองคนนี่ ผมเลยแทงว่ามึงตีกัน มันก็เลยบอกว่า กูบ่ตีกัน กูบ่ชกเลยครับ บ่เตะเลยครับ ท่านเล่าให้ฟังนะท่าน ท่านพูดเปรียบเทียบกันชัดเจนเลยนะ มันบ่เตะ มันเลิกเลย มันเลิกเลย มันเป็นล้มเลิกเลย ไม่แข่งเลย ผมแทงว่าทั้งสองอย่างว่า จังได๋มันเป็นมวยมันต้องตีกันอยู่แล้ว มันบ่ตีเลย มันบ่เตะเลยวันครับ เลิกเลยครับ ท่านเล่าหลวงพ่อฟังนะท่าน หลวงพ่อต้องการให้ท่านอธิบายเองว่า มันเป็นเช่นนี้นะ ต้องเข้าใจนะ อย่างหลวงพ่อทำไมช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ได้ อันนี้คือเขาสร้างมามาก ถ้าพูดถึงสางข้าว เขาไม่ใช่มีแต่สางนะ เขาข้าวเต็มยุ้งเลย มันก็ค่อยยังชั่วหน่อยใช่ไหม ครับผม นี่คือเปรียบเทียบให้ฟังนะ ท่านอย่าไปลอกนะ กับสิ่งเหล่านี้ ท่านไปลอกนะ เหมือนกับหลวงพ่อทำกับโจ้ ทำกับโจ้ ถ้าพูดถึงมัน ถ้ามันเอียงประมาณหลวงพ่อนานแล้ว มันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันจะเป็นหนี้เพิ่มนะ จากเหลืออีก 80,000 นั่น มันจะเพิ่มนะ ต้องดูไป ถ้าหลวงพ่อ นั่นแหละ หลวงพ่อต้องไปกำกับอีกทีนึง อันนะ เข้าใจนะ Handamayaṃ Handamayaṃ odapānaṃ sādhu karaṃ vadāma se. Sādhu, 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 anumodāmi. อ้าว นิมนต์นะ อ้าว เตรียมบิณฑบาตกันนะ จัดให้ด้วยนะ วันนี้วันศุกร์ไปบิณฑบาตเหมือนกับวันพุธนะ เอ๊ะ ต้องรอ แล้วผมจ่ายค่าตำรวจไปด้วย เออ ได้ 3 บาท 300